Malawi Today. Good afternoon, madam. And you're looking good this afternoon. I like your earrings, personally. How old are you? I'm 30, madam. How far have you gone with the school? Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Kodi mukulikumbukira dzina la Jane Ansah? Dzina loti Jane Ansah si dzina la chilendo mu ndale za dziko lino. Uyu anali mkulu wa MEC, Malawi Electoral Commission, Malawi muno mzaka za mboyomo. Ndipo nthawi imeneyi ndikuti chipani cha DPP chili mboma. Koma zambiri zinachitika mu nthawi yake. Ndipo kudachitika kuti mpaka zisankho zinabwerezedwa mu nthawi ya iyeyo. When I was Attorney General, I worked, I left, and I am at peace. I don't look over my shoulders. So, the truth will set me free. And it is the truth that will come from this. After I have done all the work here, I will pat myself at the back and say, well done, Jane Ansah, you have done according to the law. Mundaendesa chisankho maona mtima cha 2019 chomwe chidatizolawika monga TPEX. Mu nthawi imeneyitu kudachema ndipo sikunali zinthu zamasewera iyayi chifukwa aliyense ankafuna kuti chisankho chibwerezedwe. Koma izi zidachitikadi ndipo zisankho zinabwerezedwa mu ulamuliro wake. Kotero kuti Mai Jane Ansah anatenga mbiri ndipo wina aliyense ankakamba za iwo. Anthu ankangomutchula kuti Mai Madando. Koma kodi Mai Madando pano ali kuti? Ndipo akuchitanji? Imeneyo ndi nkhani imene tabwera nayo mtsiku la lero kuti timve kuti Mai Madando ali kuti. Makhala TPEX. TPEX amagwiritsidwa ntchito kuona akamawerengera amaona kunena kuti pamene alakwitsa akonze. TPEX tu ndiokonzera ma mistakes pamene palakwitsidwa mukalemba. Mwalo moti ulembe 4 wakalemba 2 amacheta TPEX ija ndikukalemba pamwamba kuti 4 mmene zina lili. Ndiye chisankho cha 2019 sichoyamba kukhala ndi TPEX. Tiyambe ndikulongosola kunena kuti ngakhale iwowa adali acheya a MEC, koma anthu mmitima mwawo ankaziwa kuti mayiwa ali ndi chipani. Ndipo chipani chimene anali mayiwa ndi chimene chinkalamulira mu nthawi imeneyi mu 2019, chipani cha DPP. Ndipo izi anthu amene anali otsutsa mu nthawi imeneyi ankadziwa, ndipo zimenezi zinapangisa kunena kuti anthu ena ake asamakhulupirire kuti zisankho zikuyenda bwino. Makamaka kunatuluka nkhani ija yokhuzana ndi TPEX. Awa ndi mankhwala ofufutira zinthu zikalakwika. Ndipo izi zidapangisa kunena kuti mpaka nazipite ku court. Ndipo kumene kuja kudalamulidwa kunena kuti zisankho ziyambirenso. Mukuziwa bwino mmene nkhani yonse inaliri. Koma tanena kale kunena kuti lero tikufuna tidziwe kuti Mai Madando akutani. Kodi zimene ankaganiza anthu sidali zoona? Lero tatiyeni tione kuti Mai Madando Jane Ansah, Justice Jane Ansah akutani. Mmangu tatiyeni tikupasireni kambiri chabe ka Mai Jane Ansah. Iwowa anabadwa mchaka cha 1955 pa 11 Oktoba ndipo mayiwa ndi akunchewu. Mai Jane Ansah anasankhidwa kukhala judge wa High Court mchaka cha 1998 ndipo kuchokera mchaka chimenechi mchaka cha 2006 anasankhidwa kukhala Attorney General. Ndipo iwowa anali Attorney General woyamba wachizimayi pa udindowu. Ndipo mchaka cha 2006 mpaka 2011 akhalali pa udindowu mpaka na anasankhidwa ndi Peter Wamutharika kuti akakhale chairperson wa MEC. Ndipo iwowa adagwira ntchitoyi mpaka na kufika nthawi ya zisankho ya 2019. Ndipo iwowa mchaka cha 2020 pa 21 May iwowa adasiya udindo umenewu posatira zionesero komanso kulamula kwa koti kuti zisankho ziyambirenso. Ndipo iwowa adasinthana ndi Justice Chifundo Kachale.
ameneyo ndi Mai Jane Ansah. Koma tsono pano tiyeni tithamange tione kuti kodi Mai Jane Ansah kuchokera mnthawi imeneyi kuzafika pano akupanga chiyani ndipo ali kuti Mai Jane Ansah. Center. Maipo yena amanena kuti amene amapanga za voting yaja kuyambira mawa mpaka kutseka limakhala gulu lina. Gulu lokaunkhetsera limakhala solina amabwera anthu a fresh. Anthu onena kuti mwina anapuma masana akubwera kudzawerengera. Koma kwathu kuno timagwiritsa ntchito anthu omwewo kuyambira 6 koloko mpaka kumacha mawa. Si marizatsa amadzatuluka mwina mawa bwake chifukwa kuti ma constituency amakhala angapo ndi mmene zimakhalira. So ngati panali kulakwika kunena kuti TPEX amene anakakhala ngati wachinyengo adakaonekera pachani pama fomu aku voting center. Koma awawa anali matare sheets. Anali ndithu ajonena kuti akonkhetsera zochokera kuma polling center osiyana-siyana. Komanso chimene mudziwe ndi ichi. TPEX yo anakhudza aliyense Malawi muno. Ma MP onsewo panali ma TPEX. Ma councillors panali ma TPEX. Ma presidential candidate onse panali ma TPEX. Mukumbukanso ujeni ku court anafunsa a president kodi inuyo ku kwanuko ali TPEX kodi ndiye kuti za TPEX ziti zichotse ananena kuti ayi mwapetsetsa ndiye nchifukwa chake khoti linapeza kuti TPEX sidaononge chisankho chifukwa TPEX yo sinagwiritsidwe ntchito to the advantage ya wina wake kapena disadvantage ya wina wake. Ndiye kuti khotiro limavomereza kuti TPEX yo anagwiritsidwa ntchito for correction. Monga takamba kale mbuyo muja kunena kuti Mai Jane Ansah ndi mzika yochokera mboma la Nchewu. Iwowa akuonesa chidwi chonena kuti akufuna kuyimira UMP makamaka ku dera kwawo ku Nchewu. Ndipo iwowa padakali pano ali mundale full time. Koma chipani chimene Mai Jane Ansah akayimire mu September ndi chipani cha DPP. Corruption iliyavuta Malawi. Ile chimene chandipangitsa ndikunena kuti ndibweretse chitukuko kumene ndimachokera, kumene makolo angalo, kumene abale angalo. Komanso china ndifuna ndzakhale mmodzi otezana kana ngali mbuyo. Chifasizo amenewo ndi Dr. Jane Ansah. Monga mmene tanena kale kuchokera mbuyo muja kulongosolerani china chilichonse chokhuzana ndi iwowa
anthu ena ali ndi maganizo osiyana. Ena amanena kuti ndekutidi zisankho za 2019 zija pena kake kadachitika ndithu potengera kuti mayiwa analidi a DPP. Koma mukuona kuti zimenezi ndizoona, tiuzeni maganizo anu mu comment section makamaka pa nkhani imeneyi. Koma ife mukuona kwathu tikuona kuti wina aliyense amakhala ndi chisankho chake chosatira kuti ine ndikhala wachipani ichi posatengera kuti ali ndi udindo wanji. Komanso chimene tingakukumbutse ndichonena kuti udindo uja umayendera malamulo. N'chifukwa chake mayiwa adachoka pogwirizana ndi malamulo, pogwirizana kuti udindo uja sunali wachipani koma wa dziko. Nde zambiri zimakhala zikuchitika, koma kuganiza ndikosiyana, ndipo kuganiza nkwaulere wina aliyense ali ndi ufulu woganiza. Zimenezo ndi zimene tidakutengerani. Good afternoon, madam. And you're looking good this afternoon. I like your earrings, personally. How old are you? I'm 30, madam. How far have you gone with the school? Mmenemo ndi mmene tamalizira ka programu kathu kamene tinakubwereserani kuona mbiri komanso zomwe adusamo a Jane Ansah, komanso kuti iwo padakali pano akutani nanga anthu akuyankhulanji ndi chisankho chimene iwowa adapanga mayi Jane Ansah. Nde ngati video imene yakusangalasani timakupemphani kuti kupanga subscribe ndikofunikira ngati mwangotipeza kumene pa Malawi Lero. Kufikiranso nthawi ina ifeyo tingoti mwakoma nonse zikomo.